Аван-и, хаклӑ кураканӑмӑрсем! Эфирта тӗплӗ калаҫу. Эх, хитре тӑван ял сӑн-сӑпачӗ эпир уншӑн ҫунса тӑнӑран. Юрӑра янӑрать ырӑ ячӗ, тӑван халӑх ҫӗрпе туслӑран, тет чӑваш халӑх поэчӗ Ваҫҫи Давыдов-Анатри хӑйӗн Тӑван ялӑм сӑввинче. Ҫыннӑн чун-чӗринчи чи пысӑк туйӑм вӑл тӑванлӑх туйӑмӗ. Ҫак туйӑм этеме хӑй ҫӗршывне, савнӑ тӑван вырӑнӗсене, тӑван халӑхне юратма, хисеплеме хавхалантарса тӑрать. Ҫак хӑватлӑ туйӑм пӗрлештерет те пире. Паян пирӗн студи хӑни Чӑваш халӑх академикӗ, таврапӗлӳҫӗ, 15 кӗнеке авторӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ Иван Степанович Дубанов, Вӑлах Чӑваш Республикинчи географи ячӗсен кӗнеке авторӗ. Иван Степанович, сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп. Иван Степанович, чи малтанах манӑн сире ҫакнашкал ыйту парас килет. Ҫакӑн пек кӗнеке кӑларас шухӑш ӑҫтан ҫуралчӗ-ха сирӗн? Ну, ку питӗ, мӗнле каламалла, йывӑр ыйту маншӑн та ӗнтӗ вӑл. Ку ӗнтӗ кӗнекене кӑларма ҫӑмӑл пулмарӗ, питӗ йывӑр пулчӗ ӗнтӗ. Унччен ман ӗнтӗ пӑртак мӗнле каламалла, вырӑсла опыт тесе калӑпӑр, пӑртак уна-куна кӑларкаласа курнӑ та ӗнтӗ. Ку хулӑм кӗнекене кӑларма мана питӗ нумай вӑхӑт кирлӗ пулчӗ чи малтан. Но эпӗ ӗнтӗ ку кӗнекене кӑларма материалне пухрӑм, калӑпӑр, сахалтан та 20 ҫула яхӑн пулчӗ тесе шутлап ӗнтӗ. Вот. Ну, унччен маларах ман ҫавӑн пек пулчӗ, мӗнле каламалла, мӗнле те майсем пулчӗ. Эпӗ теме тытӑнтӑм ӗнтӗ чӑваш кӳллисене, это юханшывсене, ҫӑлкуҫӗсене. Вот ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ мӗн питӗ нумай ман ҫӳреме тиврӗ ӗнтӗ чӑваш ҫӗршывӗнче ӗнтӗ. Эп нумай утса тухрӑм ӗнтӗ хам, нумай пухрӑм, нумай ыйтса пӗлтӗм ӗнтӗ ҫынсенчен ӗнтӗ. Вот вара малтан чи малтанхи кӗнеки ҫавӑн пек калӑплӑрах ӗнтӗ пулчӗ ман вӑл. Вырӑсла ячӗ ӗнтӗ «Озера, реки, родники Чувашии». Унта ҫавӑн пек голова пулнӑччӗ ӗнтӗ, мӗн ӗнтӗ топонимсемпе ҫыхӑннӑ чӑваш юхан шывӗсемпе кӳлӗсем ячӗсем пулчӗҫ ӗнтӗ. Вара ӗнтӗ унта мӗн рецензи илес тесе шутларӑм ҫак кӗнеке валли ӗнтӗ. Мана рецензи параканни пулчӗ Геннадий Емельянович Корнилов. Унӑн вӑл чи питӗ паллӑ, хисеплӗ ученый тесе калӑпӑр, филологи наукисен докторӗ, академик. Вот. Вара вӑл ӗнтӗ ман ӗҫе вуларӗ те, ҫавӑн пек ӗнтӗ хак пачӗ, лайӑх хак пачӗ. Мана это питӗ вӑл килӗшрӗ хак пани ӗнтӗ. Ҫавӑн чухне вара эп унпала пӑртак калаҫса ларнӑ вӑхӑтра ман хам шухӑш ҫинчен каларӑм. Ман терӗм, вот тепӗр кӗнеке ҫырас кӑмӑл пур терӗм. Эп терӗм ӗнтӗ пухса пырап терӗм материалӗсене ӗнтӗ. Мана терӗм питӗ интереслӗ, мӗншӗн-ха пӗр-пӗр ял ҫав ятлӑ, кӳлӗ ҫав ятлӑ, юханшыв ҫав ятлӑ, ҫӑлкуҫӗ. Яланах вӑл мана интереслентернӗ те, ача чухне тесе каламалла. Эп чи малтан малтан астӑвап, это чылай ҫул каялла пӗчӗккӗ чухнехине астӑвап. Хамӑна апаран, хамӑра паран ӗнтӗ ыйтнине астӑвап. Мӗншӗн-ха теп пирӗн юханшыв ҫав ятлӑ теп, Санар юханшывӗ Санар ятлӑ теп, или пирӗн ял теп вырӑсла ун пек, Янгорчино чӑвашла теп, Ҫӗрпел ятлӑ теп. Но мана каласа паракан, ӑнлантаракан никам та пулман. Вот вара ҫав интерес ман пулсах пынӑ ӗнтӗ вӑл яланах. Вара ҫак кӗнекесене ҫырнӑ вӑхӑтра ӗнтӗ мӗн эпӗ ӗнтӗ ыйтрӑм ӗнтӗ каларӑм ҫавӑн пек Геннадий Ильич атьӑр теп иксӗмӗр ҫыратпӑр ӗнтӗ. Ну пӗрле ӗнтӗ эп мана мана калама та ун пек ҫӑмӑлах мар ун пек паллӑ ҫынна ҫавӑн пек калама ӗнтӗ. Ну ҫапах та эп ӗнтӗ халь материалсене пӑхнӑ май вӑл ҫав тери палли пирки пӗччен ӑна пултараймасть пуль тесе ӗнтӗ ҫав пек каларӑм. Вӑл мана каларӗ, Иван Степанович, пӑртак чирле килеп эп терӗ, ҫамрӑках мар терӗ ӗнтӗ. Тӑрӑшса пӑх-ха, хӑвах пултаратнӑ, пултараймастнӑ. Халӑх вӑл хӑех мӗнле хаклать кӗнекене тесе калар. Тем мана ҫав мӗн те вӑй-хӑват пачӗ ҫавӑн пек ӗҫлеме. Эп шутларӑм, мӗнле кала, пулать, мӗн пулать те, мӗн килет тен пек ҫырса пӑхам терӗм. Май килсен кӑлата пулать мӗн те пулин, май килмесен пулмасть терӗм ӗнтӗ. Вара эп ҫак Озера реки чӑваши кӑларнӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ малалла ӗҫлеме тытӑнтӑм ӗнтӗ. Вара ӗнтӗ ну нумай ларма тивнӗ ӗнтӗ. Архивра та ҫулҫӳрев пирки каламастӑм. Унта эп сахалтан та Чӑваш ҫӗршывӗнче ачасен те паян та каларӑм, урок вӑхӑтӗнче, географи урокӗ вӑхӑтӗнче каларӑм. 3000 ҫухрӑм утса тухнӑ ӗнтӗ. Утса, ишсе тухнӑ тесе калӑпӑр. Чӑваш историйӗнче пӗрремӗш хут ачасемпе пӗр ҫур ҫӗртен кӑнтӑра ҫитиччен утса тухрӑмӑр ҫурран. Хӗвелтухӑҫ хӗвеланӑҫ ик вырӑнта, чи сарлака, чи кӗсӗк вырӑнта утса тухрӑмӑр ӗнтӗ. Ҫавал шывне пӗр пуҫламӑшӗнче вӗҫне ҫитиччен утса тухрӑмӑр, Пасна шывне вӗҫне пуҫламӑшӗнче вӗҫне ҫитиччен утса тухрӑмӑр. Ҫавӑн пекех Выла, это Енӗш юханшывӗ тата нумай тесе каламалла, каласа та пӗтереҫҫӗ вӑл япаласене. Вот вара унтан мана питӗ нумай пулӑшаканни пулчӗ ӗнтӗ, тоже питӗ хисеплӗ ҫын. Михаил Иванович Скворцов, филологи наукисен докторӗ ӗнтӗ, халь вӑл 80 ултарчӗ ӗнтӗ. Ҫав тери ман ӑна калас килет, ырӑ сӑмах, ӑшӑ сӑмах, тав сӑмахӗ калас килет. Питӗ нумай пулӑшрӗ. Вӑл ҫав вӑхӑтрах мана пулӑшакансем нумай пулнӑ тесе каламалла. Вот паллӑ ҫынсем чӑвашра, ученӑйсем пулӑшнӑ тесе каламалла. Вот Олег Иванович Печников, филологи наукисен кандидачӗ. Унтан каламалла Карягин Федор Александрович ӗнтӗ эпир унпа питӗ туслӑ тахҫантанпах тесе каламалла. Мӗншӗн тесен эпир пӗр института, институтра вӗреннӗ, Чулхулара вӗреннӗ. Вӑл хӑй питӗ ырӑ кӑмӑллӑ тата тарӑн тӗпчевҫӗ. Вӑл та мана чылай пулӑшса тӗрлӗрен вот ырӑ сӑмахсем калаҫа, кун пек тумалла, кун пек тумалла. Ҫав пек вара вӗренекенсем питӗ нумай пулнӑ. Пурне те ман калас килет, тав сӑмахӗ кӑна тесе каламалла. Питӗ йывӑр вӑл ӗҫ. Иван Степанович, ку кӗнекере ял ячӗсем вырӑсла чӑвашла кӑна мар вӗт-ха. Тата вӗсен историйӗ мӗнле пуҫланса кайни. Паллах, ҫак кӗнекене кӑларма архивра та самай лармалла пулчӗ пуль-ха. Ну, архивсенче Чӑваш ҫӗршывӗнче мӗнле архивсем пур, пур ҫӗрте те пулнӑ тесе каламалла. Ман эп куна пӗрремӗш ҫыраканни мар тесе каламалла. Кун пек ку манерле япалапала ӗнтӗ. Ӗҫлекенсем нумай пулнӑ. Вӗсем 19-мӗш ӗмӗрте те, 20-мӗш ӗмӗрте те пухакансем пулнӑ, ӗҫленӗ, халь те ӗҫлекенсем чылай тесе каламалла. Вот, ку енпеле ӗҫлеҫҫӗ ӗнтӗ гуманитари институчӗ. Ӗҫленӗ те, ӗҫлеҫҫӗ те вӗсем тесе каламалла. Вӗсен архивӗнче ну, сахал мар материал тесе каламалла. Ку енпеле питӗ тӑрӑшса ӗҫлет хальхи вӑхӑтра тесе каламалла. Егоров Николай Иванович тесе каламалла, филологи наукисен доктор тесе каламалла, профессор, питӗ паллӑ ҫын, питӗ хисеплӗ ҫын, мӗн каламалли пур ӗнтӗ. Мана мухтанма ҫав тери йывӑр, кунта пултараймастӑп тесе каламалла. Мӗншӗн тесессӗн ку кӗнекене ҫырма питӗ чӗлхе енчен лайӑх пӗлмелле. Ман ҫителӗксӗр япаласем пур, чӗлхене лайӑх пӗлменнисем тесе калӑпӑр. Унта чӑвашла та, вырӑсла та ӗнтӗ вот пӗлменнисем питӗ нумай тесе каламалла шкулта ман тӑваттӑ паллӑ кӑна пулнӑ ӗнтӗ чӑваш чӗлхипеле. Вот. Тата унсӑр пуҫне чӑнах та истори енчен питӗ тарӑннӑн пӗлмелле. Вот кунта истори енчен те ӗнтӗ нумай ҫыракансем пулнӑ тесе каламалла. Ҫул ҫӳревре эпӗ те яланах дневник ҫырса пырап, ҫул ҫӳрев мӗне. Кашни кун ҫырса пырап. Кама курап, унта ӗнтӗ охотники вӑл, ухута сунарҫӑ тесе калӑпӑр. Унтан пулӑ тытаканӗ вӑл, пӗр-пӗр ӗнтӗ ҫын иртсе пырать, ватӑ, ҫамрӑк, ну, мӗнле каламалла, кама курап, пуринчен те ыйтса пӗлеп. Аллана утмӑлта ҫитнисенчен ыйтап та ӗнтӗ, вӗсем пӗри те нимех те пӗлмеҫҫӗ, ни ялӗ ҫинчен ни пӗлмеҫҫӗ, ни кӳлли ҫинчен пӗлмеҫҫӗ. Тухрӑм-ха ӗнтӗ халӗ кӳлхӗрри айккине, кӳлли патне тухрӑм та пӗр 70, ну, 78-сенче ун чухне ӗнтӗ вӑл, халь вӑл чылай пулать те, вилсе кайма пултарнӑ ҫын ӗнтӗ, вот пурӑнмасан та пултарать, мана курмасан та пултарать телесӗр Вара А вӑл мана каласа пачӗ нумай халап тесе каламалла. Кӳлхӗрри ялӗ ҫинчен те, Кӳлхӗрри ҫинчен те каласа пачӗ. Иван Степанович пире уйӑрса панӑ вӑхӑт вӗҫленсе пырать. Ҫавӑнпа та сирӗн мӗнлерех маллахи ӗмӗтсем-ха, мӗнлерех шухӑшсем-ха сирӗн? Ну, шухӑшсем питӗ нумай тесе каламалла. Чи малтан ӗнтӗ халь ӗнтӗ эп ноябрь уйӑхӗ валли ман ҫырса пӗтермелле кӗнеке «Занимательное краеведение Чувашии». Эп ӑна пӗччен кӑна ҫырмасть-ха ӗнтӗ. Ҫула май та тепӗр ҫынна та юлташа ыйтрӑм ӗнтӗ, атьӑр пӗрле ҫырап, айта пӗрле ҫырапӑр тесе вӑл Ластукин Альберт Аркадьевич. Питӗ пултаруллӑ чӑваш ачи тесе каламалла, чӑвашла вӑл япӑхрах пӗлет. Но ҫапах та ун пуҫӗ питӗ вӑйлӑ ӗҫлет. Питӗ вӑл нумай ҫул ҫӗрпе ҫӳрет, вара ӗнтӗ ҫав кӗнекене ҫырса пӗтермелле ҫывӑх вӑхӑтра. Унсӑр пуҫне ман урӑхла та шутсем пур-ха, но ӑна халех каламас, мӗнле Турӑ парать, ҫавӑн пек май килет. Ну, Турӑ апла пулсассӑн сире сывлӑх патӑр, сирӗн шутланӑ ӗмӗтсем пурнӑҫланччӑр, Иван Степанович. Хӑвӑра тав, хӑвӑра тав, сывлӑх пултӑр. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта тӗплӗ калаҫу пулчӗ. Пирӗн студи хӑни Чӑваш халӑх академикӗ, таврапӗлӳҫӗ, 15 кӗнеке авторӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ Иван Степанович Дубанов пулчӗ. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар. Чипер.